Anɔŋ të yeku nuɔ̈i keek në kuun, aake wo ye jɔl ɣön yiic. Kë kaar ba kɔn looi ë mɔ̈th, Jɔn Amiɛt Piɔ̈u, ku Jɔn Aweei, ku ja bɛ̈n ɣɔn ë Bible yic, ku ba kɔn lueel ya ŋa, ya raan kääc tënë. Kë kɔɔr ba kɔn lueel tueŋ, rinkiɛ̈ cɔl Isaac Dɛ̈u Con Dɛ̈u, an, bishop de Kapoeta Diocese. Ana wën ë kɔc guiir të dhiëëth yï thïn, ke an, mony Taposa. Aŋoot ke akïn ɣet arëët, ke we wën ë keek arëët, wën ë keek arëët, ku kɔc cïn bï ya bɔ̈ në nɛ̈i yic. Ɛn ë kɔc ë akutnhom jɔl ë tɔ̈u tënë, cie them në mukthuriya de them wɛn kɔn Majök, Jɔn Abɛ̈ny de jɔl ë ku kɔc tɔ̈u thïn ëbën, bï ke lueel yïn bishop, wo cïn nööŋ, nööŋkuɔn cuk agɔn looi, ku na wo dɛ̈ŋ nööŋ, ke cï cuk yï gääu wärë kë buk looi, yïn buk kuai, buk kuai kɔc nɔŋ nööŋ, cï man kɔc ke Tui, yum de Tui, ku akutnhom de Tui në ka nɔŋ nööŋ abuk kuai yïn, acän bï wärëŋdu bï looi, ku bïn bɛ̈n. Ɛn ë akutnhom de Tui, muk raan cɔl Kueer Dääu, acän cï wärë cï gɔ̈ɔ̈r në run cï kɔc ke jɔl ë nɛ̈k en, bï kuɛ̈i en, ku looi në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Aye. Acän këdït nɔŋ ɛn arëët, në kuun cït kuunë, në ba lueel ake kuun tueŋdï, ba bɛ̈n tënë. Ëna lɔ ŋoot an, ke akïn ɣɔn ë maalic, can kën kɔn bɛ̈n tënë. But acï Nhialic juiir, të nɔŋ ke kɔc awën ca keek lueel, bï ke them, agut cï bɛ̈ny de Tui tɔ̈u tëtï, ke raan ë shabab, ë cï rinkiɛ̈ ke cï ke tääu adäŋ, na maadɛn kɔɔr bï ke bɛ̈n looi, bïn ye kuai, man ke Bishop Isaac Dɛ̈u, abï cath ɣön ë wook, ke raan ë maat ë Tui, acän ye luɔi ka kun aye ke looi nyaŋ nyaŋ yani. Paan ë arëët adäŋ, raan cɔl William Ajäŋdït Mamuɔɔr cï them, bï looi ya, agut bï riŋdï bï dït riɛn në ka ke cäth ke ticket, go them, bï a kony në ka ke ticket, ku jɔn a kɔc juëc tɔ̈u tënë, ke wek cï man akutnhom wun Daniel Magai, jɔn a kɔc juëc tɔ̈u tëtï cï man wän Martha John Adöör, ku Bol Amon, kɔc juëc kɔ̈k. Cï ke bɛ them bï ke ya kony në këde ticket bä bɛ̈n. Acän aca wä rɛk bɛ̈n bei, ku cïn kë yɔ̈ɔ̈k yïn ë tiɛɛric, këdäŋ akën aa riɛl. An, ë keek aya, ɛn bä dhuk ciëën, ke ya ŋot ya cam ë nɛ̈i yic. Ɛn ë kɔc juëc tɔ̈u ŋa tïŋ, aku jɔn a New Site ku New Kuc, ku cuk dum agut en cï Torit New Site, ku Nairus, an, ë keek arëët, në gäm piɛth ë tɔ̈u kenë keek, në thɛɛr juëc cï kɔc ke tɔ̈u tëtï në jiëc yic. Nɔŋ gäm piɛth tɔ̈u kenë keek, gokï athiɛɛn Nhialic gokï com, piny de Taposa ku jɔl a piny Diŋdiŋka ku Natuka. Në nɔ̈ŋ piɛth ye ke nɔ̈ŋ, jɔl a luɔi ye ke looi. Ka bä nɛ̈k week, Nhialic kenë week, na tiëŋ ka nɔm ciɛɛŋë, ke ke nɔ̈ŋ ɣɔn ee we nɔ̈ŋ, ku luɔi ɣɔn aa ke looi wek kɔc, të nɔŋ ke raan töŋ tɔ̈u tënë cï bɛ̈n tëtï ɣɔn. Yen ke tɛ̈ɛ̈u ɛn ke Bishop de Kapoeta Diocese ë tëtï. Wën ë keek arëët, në rëër wek apiɛth, aŋiɛc we rɛ̈ɛ̈r apiɛth. Acïn raan cï nɛ̈k an, ke we rɛ̈ɛ̈r arac. Acïn, aŋiɛc we rɛ̈ɛ̈r apiɛth. We ŋiɛc we rɛ̈ɛ̈r apiɛth. Aŋiɛc we kën nhïïm bath të jiël we thïn, acän të jiël we thïn cï man ɣɔn biɛɛr raan ë rëët ë thiëëk. Acän ba jäl tëtï ba bɛ̈n tënë, yen ayïn aŋic man aa ke Nhialic atɔ̈u kenë ɣɛn në guɔ̈pdu yïtök. Aŋiɛc kënë aŋiɛc arëët, ku acïn raan töŋ de wek në bï nhom bäth në Nhialic në ŋic ŋiɛc an en. Wek nɛɛc kek arëët në cieŋ piɛth cieŋ wek, wek nɛɛc kek në tään tɔ̈u wek, wek nɛɛc kek në tïït tïït wek nyin, acän paan raan cieŋ tëtï, acieŋ në week. Acieŋ në week të cïn week, ke dï kï rɔt nëu në cieŋ cï man kɔc tɔ̈u në keem yiic. Kɔc tɔ̈u në ɣän kɔ̈k, ku cï kɔc tɔ̈u në Junub, në ɣän juëc kɔ̈k tɔ̈u kɔc ke thïn, aye week, aye week. Ku na ye week, ke we diëk ŋueny, thɛmkë arëët, because nɔŋ ka juëc nuan week. Na ye wok tïŋ, yï ŋɛk acï baai ɣɔɔc, yï ŋɛk acï baai ɣɔɔc, ŋɛk acï kuɛth acï baai ɣɔɔc. But acuku jɔ piac ŋic, ee tïït ë we nyin tïït në mïth, ku jɔn aa kɔc niɔp, acän aa ye kuun däŋ acï bï cuɔɔu në cääric, ku ka cie paan ë thök ɣɔ̈i. Ayak cool ke cuat ke piny, ana pɛ̈i raan miäk duur, ka yök bï yïn ke cï kun nɔm ke yïnë, ku ka kɔɔr wëu. Kënë ajɔl ë ŋicku, ku na dɔm ya jɔ dɛ̈ŋ raan ŋoot ë kuc en, ka ŋoot ë buk ya nɛ̈k en. Ku ke aba ya nɛ̈k en, na cï kɔc lueel kɔc cï kɔn bɛ̈n ëtënë, ka ba ya lueel an, raan jɔ ba bɛ̈n, aba ya la nɛ̈k keek. Ya wun cän tɛ̈c thïn ë kuunë, na pɛ̈i kɔc riɛl, ke bï yïn ë kun nɔm bï yïn ke kɔɔr ë wëu. Thɛɛr Nhialic pïïr. Ba yök ɛn atueŋ ëmääth, ke wek gäm kek mɔ̈th Wääda Bishop Nathaniel. Mɔ̈th wek arëët, acän kɔc kerou mɔ̈th en acïn bä bɔ̈ nɔm Wääda Bishop, kɔc ke diäk, Wääda Bishop Nathaniel amääth wek arëët, wän määth Bathon Maya Buɔn Deŋ, amääth wek arëët Buɔn Mawut. Ma man Jɔn, man mïthkï, mäth wek arëët. Wow. Kɔc ke diäk acïn ɣɔn bäk mïth rin mɔ̈th en. Because aa kɔc thiëk yic arëët në pïïr yiic cï man cä wën lueel. Acän Wääda Bishop Nathaniel ke bï an ke raan thiin Sunday school, agut en cï thaar. Acie ca gam cï Bishop Nathaniel, lakin bas, aca thööc, thiɛɛi Nhialic pïïr. An kën gam cï yen, lakin aca thööc yen ke bï an, agut en cï thaarë. 46, yen ke tooc en ɛn paan cɔl Nairus. Cï jiɛɛi acï kën a yök, ku acïn abun, ku an tɔ̈u ya bɛ̈ny jɔl dhiëëc, cï man cï bɛ̈nydiɛn wën bɛ̈ny jɔl dhiëëc. Ana ë tïŋ, go nɔ bɛ̈n, ku bɔ̈ ku cɔɔn kɔc ke jɔl dhiëëc, ku nuɛn abun Isaac Dɛu, anɛn Nairus. Ku kɔc ke jɔl dhiëëc biɛɛr, guɔ nɔn mɛn yes aca gam manɔ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke thaar na Nairus, na ye 48, ke yen ɣɔn ciɛth rɔt kï, ka kën gam ajɔr, ku ka kën gam thiëëc, go lueel ë nɔ̈k aguiɛɛr ë Nairus, ku ajɔt yɔp nɔ tääu Nairus, ajɔt yɔp tääu Nairus, ku thiëc yɔp gam ɛn Nairus, ku aguiɛɛr looi, ke ya pastor in charge Nairus. Kɔc juëc kɔ̈k atɔ̈u në kɔc ke tɔ̈u, cak ke tïŋ wään jɔl dhiëëc yic atɔ̈u tënë. Kɔc aa nɛɛc keek aca bï kony, ku jɔt aa kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k. Ku bï Wääda Bishop Nathaniel go tääu ke bishop de Bor Diocese, ku Bor Diocese aŋoot ke kën nɔ thïn. Go nɛ̈ɛ̈n, ke bïn yen tiit yïn abun Isaac Dɛu, them arëët, acän bä thöny cïn ya tääu, bï dhiëëth ë cie cam. Ana wään cï bɛ̈n ë thaar tɛ̈ɛ̈u ɛn, go nɔn awääu bä ŋönööi, go nɔn nyuc thïn, ke ɣɔn an, wën ke bï dhiëëth cie cam, nyuc në ye thöny yic. Acie ca gam cï Bishop Nathaniel, lakin ë wäär yen ca bɛ̈ɛ̈i nhial. Yen acïn ŋö kɔn bäl, can ba muɔ̈th ba gam wään bï yen Amerika. Ë can wën wäär an deŋ piɔ̈u bän Australia, ku jɔn kan an Amerika ca nɛ̈k en, ke ya kën kɔn nɔ, go lueel nɛ̈ŋku, cï bɛ̈n nɔ̈ŋ wään. Ku nɔ̈ŋde acï mat ke nɔ̈ŋde ke kɔc ca kony në kek awën ca kek lueel. Man mïthkï man Jɔn acïn ŋö kɔn bäl en. Tiŋ deŋ piɔ̈u cï man deŋ diäk kɔ̈k piɔ̈u tënë. Acän kën ë thiɛɛk arëët tënë man Jɔn. Ku aŋiɛckï we mat ku atɔ̈ tëtï, wek aake näŋ në yen, kɔc juëc aca ke tïŋ weyiic, kɔc ke cï kɔn tɔ̈u Kakuma, because an cï mïth thou ke ŋuan ke kuany ke cök. Na ɣɔn ke mɛɛn wäär abï cï Nathan ku cɔɔn diäär dït kɔ̈k cï man tɔ̈u ya yak, yï mama ke tɔ̈ ke tɔ̈u thïn. Ku kɔc juëc kɔ̈k, ku lueel në kë yɔŋ abun Isaac Dɛ̈u, Noa cä nhiaar, go mat ku gɔk nɔ̈k, ŋɛn acäm ŋö bäl week. An deŋ mïth ke ŋuan ëmënë. So dhiac ke we nɔ̈ŋ në keek, ë nɔ̈ŋdun ënë ke bï keek, wën tök atɔ̈u Form 3, nyan tök atɔ̈u Form 1, atɔ̈u Kenya tënë, ku jɔl a nyïïth thii kɔ̈k ke rou. Yak nɔ̈ŋ në keek, ë nɔ̈ŋdun, ku yen aman Jɔn wën ke tiŋ deŋ piɔ̈u, akën awaan ë cï jiɛ̈n ku wɛ̈ɛ̈n ɛn. Kɔc kɔ̈k aa jiɛ̈n këm ke kën ke jal, aka cie këdïïtë. Ku acie kɔc tɔ̈u tënë, aa kɔc liu ë. Aa kɔc liu. Ba dhiac ke ala tueŋ ëmääth ke wën ë kek arëët. Na juɛɛr cï rɔt looi cï man cï bishop gɔ̈k yɛn kuɔn cï jam, ë töŋ de käk ë cɔc abɔ̈, jän wän mäth a James Kueer Ajak, ee raan töŋ thiekic, but anɛ̈ɛ̈c jam week arëët, gɛm cï we röt gam, yen ke kë cɔi mat, yen ke kë cɔi unity, yen ke kë cɔi bï kɔc aa tök. Cï man cï bishop kuɔn cï rɔt guiir, cï man ke wën cï ke guiir ëbën, yen ke tɔ̈u në wopiɔ̈ɔ̈th wën ë yen. Ɛn ë bishop kuɔn arëët, because ë raan töŋ de kɔc ŋic yen Nhialic ye kuany cök ëdï. You know, Goliath kuɔn agut cï thɛɛr ɣɔn ke riääk, cï kɔc ke mïm niääp, kënë anɔŋ yï Seven Day, kënë anɔŋ, ku ka nɔŋ yï kanitha juëc kɔ̈k në yï kɔc mïm Kakuma. Ë mɛnh thiin töŋ në mïth cï bɛ kɔ̈ɔ̈c kenë ɛn, akën acök kɔn riit në ECS. Thiëëc Nhialic pïïr. Atɔ̈u kenë ɛn në riɛɛt yiic. Na kut ɣɔn cï diocese den bï nhial, guɔ ciëëc man nɔŋ diocese dun yic, bä ke kun jɔl awau. Thiëëc Nhialic pïïr. Acan bï nhial, lakin an akuany kɔc ken diocese den. Atɔ̈u kenë ɛn guɔ ciëëc man anɔŋ, man yïn cï rɔt nïïth. Nɔn ënɔŋ kɔc bä ke kun alueel, thiëëc Nhialic pïïr. Amit piɔ̈u arëët, can cï kɔc ke nïth, cï kën a juëc piny ku bïk nhial, can bï a bishop, ee kek aa ke lɔ këden kuany, can bä tɛ̈m röt ake ɛn. Cï man ke wën cï kek lueel athiek yiic arëët, kek aa wën ke weei, kek aa wën ke gäm, ku acaŋ bä jam thïn, bï ŋɛk bï këde nööm, kënë bï ŋɛk bï kony, ku bï ŋɛk muk në kë cɔi mat, bï kɔc tɔ̈u në mat yic man ë Nhialic yen ka kɔɔr Nhialic. Bishop Gabriel kuɔn wään, cï wo bɛ jɔ thiek yiic, ke wo bishop kɔ̈k. You know, Bishop, eh? You come? Bishop kuɔn wään ë wok tɛ̈i, ama dït ë puɔth ëbën, alɔŋ yic bishop aa juëc arëët. Bishop aa juëc aa ɣet. Lakin ë raan töŋ de kɔc ëbën akuany wään, këdït cɔl puɔth ëbën de Junub ëbën, acï bɛ̈n akuany, ke ye muk wën de Junub ëbën, rin de puɔth ëbën. Yen kuɔn acï wɔ thiek yiic wään. Kɔc yen acï piëëc, ku ŋic kënë ɣoi, ku acï tïŋ në kɔc juëc, kɔc juëc bishop, ke nɔŋ kënë, thiëëc Nhialic pïïr, thiëëc Nhialic pïïr. Wën ë kek arëët, bä dhuk ciëën mäth. Aleluya. Gämdun ŋoot ke mɔ̈k tueŋ arëët. Wek aa woi wuk ë kɔ̈th. Na nɔŋ wën ë ke lueel ëtï, ke dï keek cuɔp yiic. Ku abäk röt cɔl tɔ̈u ke wek raan tök në tääm thɛɛr tɔ̈u wek, wënkuɔn ë wën wek acï nhiaak ë gɔn aŋiɛc, wek cie kɔc ë gɔn. Ee töŋ ŋoot ke kën wek abä lueel ëlë, wek cie kɔc ë gɔn. Lakin anɔŋ kuɔn ë wën wek tëtï, dï kek bɛ̈ny cɔk yiic tënë. Tääu kënë jiän, jiën wek tëtï jɔl Nhialic week, ke wek kɔc nuan, ke wek kɔc nɔŋ ka thiëëk guöm ë keek, ke wek dïït abɛɛr, cïn kë muk wek mïth tëtï. Wek nyïïr ku jɔl a wek röthii, kɔc juëc ke wek ye thiëëc ë muk jɔt tïït ë yïndï? Thiɛɛi Nhialic pïïr, ye thiëëc ë muk jɔt tïït ë yïndï? Ë wuu jɔt tïït ë yïndï? Yen ee thiëëc cï jɔt ɛn thïn, ku ye them bä kuany cök, ye kän ye wuun wen, ye kän ye moon wen. Aŋiɛc cäk ke nɔ̈i wek mïth tɔ̈u tënë, wek cath wärkun apiɛth, ku wek cath märkun apiɛth. Lakin anɔŋ kɔc kɔ̈k aa ke yök këi, ke ya ke jɔ̈ɔ̈ny, bï ke ya cath märken, ku ke cath wärken. Ku bï ke ya thiëëc akun, akun en ke kɔc muk, akun en ke kɔc muk. Të mec jiël we thïn kën të däŋ amɛi, të mec arëët, wään bɛ̈ɛ̈i an, të mec arëët. Ku wek kɔc rin piɔ̈ɔ̈th arëët, na cak dhuur ë tïï, ka cäk kën ɣɔn de guɔ wo tɔ̈ të mec. Lakin aca tïŋ wään we tɔ̈ të mec. We tɔ̈ të mec. Ku atiëëckï nyïn arëët, ku na nɔŋ akuɔn ëbɛ̈n ë tïï, ke dï kek cɔl riääk week. Acan aŋiɛc. Ka tɔ̈ në wook tëtï, kek aa we bɛ dï cäk jiɛɛm në bɛ̈ɛ̈ikun yiic në kɛmkun. Ke yeku nueel akït ëtui, wɛ̈t tök en aba nuɔm week, ke yeku nueel tëtï. Na yuöp mony nyan wään mäth ë köölë, ku wo woi kɔc kuc thɛɛr, të tɔ̈u tëtï wo kuc thɛɛr, yï thaa cï raan nin, ku yï thaa tɔ̈u raan tëde luɔi akucku, yeku ɣään nɔm abac. Na yuöp mony nyan wään mäth ë köölë, ku tɔ̈u tëde luɔi, ɣɔɔr abɔ̈ tëde luɔi ku tɛɛc, ɣɔɔr agër riɛi, ku riɛi acïn kë tɔ̈ ye kuany ë tarapun. Ke ka luel anɔŋ cï mony nyan wään mäth gɔn. Apän yïn acï ben ayuöp, ku nɔ̈k ku wen root, ya wen root, yïn pän yïn cä ben nyɔk yup acan ban wen, ɣɔɔr ba yï tiit. Na ye thaa cïn mïthic de yök aba dhum nɔm, ke an, abï yuöp nyan wään mäth, ku nuɛɛr ke cï monydu gɔn ŋic. Thɛɛr Nhialic pïïr, ke cï monydu gɔn ŋic, ku kɔɔr bï looi monydu. Wën kɔ̈k ë wek kɛ̈ɛ̈k ëtënë aa ye wook tëtï, ku rɔt raan akën raan yök guöp, jɔl a juak yic. Acan kë nhiaar acï kɛ̈ɛ̈k ë monyde nyan wään mäth awuɔɔth ke jɔ atuɛɛn direct. Ŋek tɔ̈u wɔ mïth dït röt jɔ kïïr keek. Ke thaak acï ɣet arëët, ke kaap anɛ wek kë cɔi mat. Ku ɛn ee wek arëët, ɛn ee akutnɔm rem thii, ku jɔl a wek kɔc cï wok e yök, wën ee kek arëët bäk lɔ tueŋ në kë cɔi mat, ku bäk cieŋ wek raan tök në Yecu Kërtho yic, bäk lɔ tueŋ arëët. Wek gäm kek mɔ̈ɔ̈th ë diocese dhii. You know, cän diocese tääu an thïn cï man wën ɛn cän ë lueel, ë diocese ë Taposa. Ku raan de rɔt thïn ë wääda Bishop Nathaniel. Agut bän a tɔ̈u, agut bän a tɔ̈u, agut bï ya diocese cï man. Kɔc juëc aa tɔ̈u thïn cï man yï gɔ̈k riɛn bä wuɔɔc, acïn raan kën luui kënë ɣɛn tëtï. Kɔc aa juëc arëët, kɔc tɔ̈u weyiic ëtën aa luui tëtï. Yen ke döŋ cäm bän a döŋ tëtï, akɔc ke ya kony në thaa ɣɔn jɔt ɛn ë Kakuma, aa kɔc jɔt ɣɛn an, ee Yuan Mäth Aguta, yen ka cï döŋ ke jɔt ɣɛn yic, ee ke them ke an, dït tuɔɔc cuan, ku jɔl aa ka thii kɔ̈k cï ke guiir ke kɔc jɔt ɣɛn yic. Yen ke të cieŋ en, rap a jɔp an, a yök ɣɔn kɔc kɔ̈k bï piny piaau. Anɛ week ënë, anɛ week ënë. Diocese thii, ɛn raandun, cï man cän lueel an, Taposa, an raandun. Dï we nyïn wɛn we yak ŋoot we tïŋ ɛn tëtï, thɛɛr Nhialic pïïr. Yak ŋoot we tïŋ ɛn, ago luɔi tëtï, ariëu rinkun ëmɛnë, Ariëëu rinkun ke we Jiëëŋ, ariëëu rinkun ke we kɔc adhiëët. Because thaa tɔ̈ wo thïn, ee special wo kɔc ke diocese Bor, wo ka nɔŋ nhiëk dït nɔ̈i kun ye thaa ë ɣän juëc tɔ̈ wo ke thïn. Akɔɔr bï kɔc röt aa biöök, akɔɔr bï kɔc röt aa tïŋ. Ŋiɛc ɣɔn ë Manek, ɣɔn ë Macuɔ, ɣɔn ë paanda Manek. Acï bɛ̈n anɔ̈k këde kɔckɛn tɔ̈u tëthiin, na ɣɔn ë wo yök wo kɔc kën gam, ku dhuk kɔc ke paanden dhuk ë ciëën, akën bï bä dhuk. Acï bɛ̈n döŋ ke wook, ku ŋot ë ni wo piɔ̈ɔ̈c, agut kɔc bɛ̈n nhial. Na tëthiin ku yɔ̈ɔ̈k kɔc cï man thɔ̈u jiɛɛi, ku jɔn aa kɔc juëc kɔ̈k. Yɔ̈ɔ̈k keek ë tɔ̈u tëthiin, ku ka cï jäl man aa jɔ jäl ku dɔ̈ŋ atök. Yak nuën wä bä ke waan, bä ke waan, acïn bä ke waan, abä ke waan ë kën wɛi ku kën wɛn kë. Abä ke waan ë kën wɛn kë, ku jɔl aa kën wɛi kë. Because acän en kën wɛi ë Nhialic nɔŋ kɔc akën a yök. Kɔc kɔɔr Nhialic, ku kɔc kɔɔr Nhialic käkë, wek an, bäk ɣɛn aa kuɔny. Wo nɔŋ mïth ke röm, an, mïth ŋic thoŋ Jiëëŋ arëët. Athök form 4 ë ruöönë, ku wok aa ke kuïn en, wok aa ke kuïn kek ë kanitha yic. Ai jam, ai kɔc ke jɔl ɣɔn yiëëc, ai këde diɛɛrkuɔ, ai kän ŋö looi cïk cïk en looi, aŋic thoŋ Jiëëŋ, na tɔ puɔth ayic, ke kek aa ya waar thok. Ku kɔc aa kɔɔr bɛ̈n nhial, atɔ̈u ya piɔ̈u man ë thök de ruöön cï man bï ke thök, bä ke nɛ̈ɛ̈r Bishop Guin. Lakin acïn kënë raŋ ke Bishop Guin ke bä ke nɔ̈ɔ̈r ëdï. Acan acï nɔ̈k Bishop Guin ka rɔt bɛ̈n ke ya guun. Na ye miän ë thɛɛr kɔ̈k, ke kek aa jɔ paanden bä dɔm ke Bishop ke paanden. Yen ke ke ya kɔɔr bä looi, ku yen ke ke kuany cök, mi 96 agut en cï thaar. Ke run ke 21, ke ya tɔ̈u tëthiin. Kë cɔl aciɛɛn cï raan dït lueel, aye kuany cök. Acï Bishop Nathan lueel tɔ̈u tëthiin, an cïn bä jiɛɛn. An cïn bä jiɛɛn. Na cie acïn kën wuɔɔi, ke an bä rëër tënë. Lakin nɔŋ dïït ë nɔŋdun, wek kɔc cï gam. Të ye raan yök cï gam, kï ye tak në Kapoeta Diocese, thiëëc Nhialic pïïr. Anɛ̈ɛ̈c an kɔc juëc kuɔn tɔ̈u tëthiin, agut cï thiëëc gɛ̈m rɛɛn wään, aɣɔɔc raan cɔl Manual Majök, bï wuk ke bɛ̈ɛ̈i bei paande, ke gift paande, bï thiëëc në Bishop bï ɣɔɔc. Ŋe wën an wään määth Bethon Mac Abuɔn Deŋ Neec, ajut tit ke diäk bï kɔc ke nɔ̈k Kapoeta. An ee raan cï Jɔn Madiŋ Dääu, man an cï nɔm riɛi, lakin acïn wën ariɛ̈n duɔ̈p aguiir, akën pɛɛr ë thiëëk ku rɔt bɛ̈n. Yetök paande. Aa ke cït kakë, because aa kɔc dɛ̈ŋ piɔ̈u bï mission kënë bï nɔ̈k, na ye miäk ë kuundë, ke bï ya kë thiekic. Athiekic agut cï kɔc kuɔn tɔ̈u Kapoeta man acï ke yɔŋ, cï man ë ɣän kɔ̈k. Because an jam ɣɔn ë governor, an yï ɣɔn ë governor, an cath ɣɔn ë governor. Acï ke yɔŋ, kɔc tɔ̈u Kapoeta man acï ke gäm piny. Agut cï wo cï ke gäm piny de kanitha. Të nɔŋ ë raan ë ciëën, cï man atɔ̈u Atemdït, Atemdït tɔ̈u thïn. Yen ka kë tï yen ke looi kanitha, paan ke Kapoeta. Pinyduɔ̈n ɣɔn cïn kanitha looi thïn acï gäm wook 1000 over 1000. Ee kë dïït agök acï gäm wook wën ka cï bɛ̈n. Ku kanitha kɔɔr buk looi ëmën, ku buk looi në ŋö? Ku na cuk yïk apiɛth, yen kanitha kënë. Ke ka bï ya këde kööl däŋ, ku ye këde wandäk, ku ye nïn eeŋ në thɛɛr kɔ̈k. Thiëëc Nhialic pïïr. Samuel yïn ca leec. You know, ŋiɛc ke ye abun. Samuel ë ke wën abun. Samuel kɔɔr ë ke wën abun, lakin an cie wën abun. Ŋiɛc ke ya abun, abun man a piööc mïthken, däŋ ke piɛth ya yök ba mɛnhdu ba piööc. Acie piööc, aye piööc bï amɛn, aye nɔn ye gam arëët, ye gam arëët. Lakin wɔ cï mïth wɔ piööc ke nɔn yïm ya bun miɔɔc ë. Ee guöm, ee wo guöm. Woi ke cɔk gum në wën, ku kɔc aa gum cɔk aya. Kɔc aa cɔk gum në wën, jɔ guöm në wën, jɔ rac arëët. Bï këm në jiëëm në guöu, bï këm na në yïn wën cie keek. Ku rak acïn kë cam. Ke yïn jɔl a tɛ̈ yï dot yic Nhialic, Nhialic ee kuun cïn en athiɛɛn. Ŋe wën a thɛm wɛn, an wën a thɛm wɛn yï lɛɛc. Ku an lɛc, wan mother John Majöŋ Tuin, because thɛm wɛn a gɛm wɔ ɣɔn ke koor, jɔl wën ye cic. But acï thɛm wën acï kuany, acï kuany cïn ku ya bul. Ku kën Majöŋ dït akën wën mɛn dhia miɔk dï gam ba ya bul. Majöŋ dït alɛɛc, thiɛɛn Nhialic pïïr. So kɔɔr bäk nyin a tiit abun kun apiɛth. Kɔɔr bäk nyin a tiit abun apiɛth ku jɔn a wee wa bun aya. Akɔɔr bäk nyin a tiit kɔc apiɛth ba kɔc maar yiic. Ya kɔc cɔc raan tök. Diɛn nɔ̈k kɔc, diɛn nɔ̈k kɔc yiic ku nuɛn ka nɔm kuandiɛn, ku kuandiɛn no. Yïn diäk wɛ̈t Nhialic. Cï wɛ̈t Nhialic looi në kuɛɛr. Ya we yiic maar wa bun ke we raan tök. Ku ba kɔc piööc ke we raan tök. Lakin a tɛ̈k we yiic wa pɛ̈i, ke kɔc ka dhän week, ku jɔn a pïïrdun an bï kɔc nööm ke niɔp. An bï kɔc nööm ke wek kɔc niɔp. Ya we yiic maar bäk ya raan tök në Yecu Kërtho yic, ku jakï nɔn ë kɔc yiic bäk kɔc piööc në wɛ̈t Nhialic. Ke kɔc abï we riëëu, kɔc abï Nhialic abï ke piŋ. Ku yak abun kun yak ke piŋ, bäk cath ëtök. Yen ka, you know, kë cɔl tiër, abun ë tiër. Ku tiër, aye kɔc röt thäny en, bï kɔc në, bï kɔc cäär, yen ɛn bï baai piath, ku yen ɛn bï baai riääk. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Dï ke mac tit, ku wek tit dï kɔc ë cuɔ wei. Ya kɔc ë thiɔ̈k kenë week. Nhialic abï tɔ̈u kenë week, wën ë ke wën ɣa kau kenë week. An kɔɔr rem thii bï rɔt jɔɔr nɔŋ din bï ker, ba we jɔt në wɛ̈t töŋ në Nhialic. Yïn Yakoba, yïn aŋɔ̈th, yïn nɔŋ riɛɛr. Ee lɛc ku nhom ke dhuk yïn Nhialic de Abraɣam, ku Yithak, ku Jakop. Yïn cuk leec Bɛ̈nydït kɔ̈k piɔ̈u në bɛ̈n cït bɛ̈n në piny nɔm Wëndu Yecu Kërtho, yïn jal Nhialic dan ye thaar. Athiɛɛc ayïn guɔ Bɛ̈nydït ku diɛɛr cuk ke kër alec wɔ ke yïn. Guɔ Nhialic cï raan lɔ kɔ̈ɔ̈c në kɔc ku nïïm Baibol ë piööc cï tɔ̈ wën yen. Yïn thiin aa wëndu Isaac. Ba thiɔ̈k në jɔŋdït, ba jal liep Nhialic ku Wä ku na thiɛɛi, wɔ mïth në wɛ̈tdu. Ba bɛ̈n wɔ piööc ku wɔ nïïm Baibol ku piŋ ku de kuic, ku wɔ kony man kälë, ku jakï wɔ ke pïïr, ku ya leec. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, amen. Piɛth arëët nyuɔɔc ke piny, në ka cï ke kueen ë bɔ̈ yiic ke diäk, këdït jiɛɛm kek arëët ee kë cɔl gäm de ŋic mat. Kë cɔl gäm. Në ka cï ke nyuɔ̈th raan cɔl Jɔn, në buŋ de nyuɔɔth cï man wën cï wɔ piŋ. Ke yen ë nɔŋ kanais ke dhorou në ye thaar ɣɔn de Jɔn piny de Athia. Në ke kanais ke rou, ke dhorou, kek aa cï Nhialic ke raan cɔl Jɔn, yen acïn e nyuɔ̈ɔ̈th, ka bï rɔt looi në köön ciëën ka bï bɛ̈n. Ka bï rɔt looi në köön ciëën ka bï bɛ̈n. Yen acïn e lueel gäär malaika de kanitha tɔ̈ në Epetho. Ku kek aa lueel keek, yen man ë niep, ku ye thiöök, ku tɔ̈u ke muktar de David. Yen man acï niep, kek acïn raan ë wën në thiɔ̈u. Yen acï thiöök, ka cïn raan ë wën ë niep. Alueel gamdu aya nyiëëi, ku Jɔn atɛ̈n yïn tɔ̈u. Alueel kë kaap anɛ̈k yïn. Alueel kë cïn wɛ̈tdï, cïn amuɔɔr yen ku tör në riääk yic, abän ë muk. Na kun them ke piny nɔm, ke yïn bä kony në themic. Në kë nɔŋ en gäm thiin koor tɔ̈u ke yïn ca yök. Alueel kë nɛ̈k yïn, alueel ɣɛn amï dac bɛ̈n, thaa cï mec, ke ɣɛn amï dac bɛ̈n. Kuäk, kë tɔ̈u kenë yïn arëët bï tör, bï cï raan nyiɛɛi göndu tëde. Alueel dɔm kë tɔ̈u kenë yïn arëët bï tör, të nɔm bɛ̈n, ke kë tɔ̈u kenë yïn, muk arëët bï tör, bï cï raan nyiɛɛi athiɛɛidu tɔ̈u kenë yïn. Ee kënë ka cï nɛ̈k wook në buŋ de diɛɛr. Alueel raan aye thiëëi, raan cie cal në dhɔ̈l ŋɔny, ku dhɔ̈l rac yiic. Bï ya cal në dhɔ̈l cï Nhialic ke juiir, alueel raan abï ya cï tim tɔ̈u në wɛ̈ɛ̈r yɔu. Yen ka cïn wën buŋ de wën piɛth ke Mathayo, cï man ɣɔn cï wɔ ye piŋ. Alueel miäk në köön ciëën, ke nhiëër ë juëc, nhiëër ë kɔc röt, alueel ka bï nhiɛɛr. Alueel nhiëër ë juëc abï nhiɛɛr, në juëc bï kärac, në kut bï kärac bï ke juëc. Ku raan ë kɔ̈ɔ̈c agut en cï köön ciëën, alueel en ka bï nuɔɔk. Thiɛɛi Nhialic pïïr, thiɛɛi Nhialic pïïr, kakë ka cuk ke piŋ. Yen ke wɛ̈t cuk piŋ. Acï nyuɔ̈th raan cɔl Jɔn, alueel kuäk kë tɔ̈u kenë yïn arëët ku tör. Ɛn amï dac bɛ̈n aa Nhialic, amï dac bɛ̈n. Kënë bä lɛ̈k yïn ke ya ŋoot wei, dɔm kë tɔ̈u kenë yïn arëët ku tör, bä kuɔ̈k arëët ku tör, të cïn kërou. Wo ŋic kë cɔl ke ye kuɔ̈k, ee kë bä dɔm në piɔ̈ndu ëbën cïn ku kedhie, nɔn rɔt bä paac. Bä muk arëët ku tör, Because an lueel, bï cï raan nyiɛɛi athiɛɛiduɔ̈n tɔ̈ kenë yïn. Acän ke yen alueel athiɛɛi bï jäl në thɛɛr kɔ̈k bï bɛ̈n. Ka juëc nuan kɔc, ka juëc yɔŋ kɔc, alueel ka bï tɔ̈u. Kɔc abï röt maan, cïn raan bï raan aa nhiaar, alueel ka ka bï tɔ̈u në köön ciëën miäk. Na cï raan ë kɔ̈ɔ̈c ë gamde yic, ke kën ɣɔn ë ke ka ke yiic, ka nyiɛɛi kɔc, ka mat kɔc, alueel yen ka bï nuɔɔr. Wänmääth nyankäi mama, kääc të yïndï, kääc yï bï nuɔɔr miäk, ku kääc yï bï cuaar wei miäk. Deŋ kë tɔ̈u kenë yïn, ku acïn kë tɔ̈u kenë yïn. Nɔŋ kë tɔ̈u kenë yïn, ku acïn kë tɔ̈u kenë yïn. Nɔŋ kë cɔl ye köön ciëën en ka yeku nuɔɔi, kënë ka kuanyku ciök tënë. Ku kë cɔl ye köön ciëën acï bï yök, ke cïn kë tɔ̈u kenë yïn. Aba yök ënɔŋ gäm tɔ̈u kenë yïn. Aba yök ënɔŋ nhiëër Nhialic tɔ̈u kenë yïn. Kë buku nɛɛt bï dɔm kë tɔ̈u kenë yïn arin ku tɔ̈. Kë tɔ̈u kenë yïn arin ku tɔ̈ dɔm. Acan lueel wään të nɔŋ akutnɔm jɔl yiic. Mɛn ka nɔŋ wään määth, ku ye määth raan cɔl Ajaŋ Amer Mac. Aye won e ŋarëët. Köön tök. Ja jääm arëët käk Nhialic, ku jääm arëët, ku jääm arëët. Go jɔl na bun Isaac, guɔ nɔn ë, wën man yïn e tïŋ acïn kë kuc. Yen acïn kë kuc, wën Nhialic aŋic, lakin ë jɔ paan piny, acïn kë kuc. Anɛ̈k yïn, yïn ŋic wɛ̈t Nhialic, cïn raan kuc wɛ̈t Nhialic. Lakin aye Bible lueel, kuak kë tɔ̈u kenë yïn arin ku tɔ̈, të kɔɔr yïn pïïr athɛɛr. Nyaai kë cɔl aman, nyaai man, ba nuɔ̈n ka nɔŋ raan maan. Nyaai ater, ba nuɔ̈n nɔŋ raan nɔŋ wɛ̈t ater. Acän kakë, ee ka thiɛɛi tɔ̈u në yic, aye ke jɔ jiën. Kë thiin cï Nhialic gäm yïn aye nyaai. Kɔɔr ba yïn naŋ gäm de Nhialic, akɔɔr ba piɔ̈u dɛŋ pän, na nɔŋ kë ca wɛ̈i yïn, ke nyaai kënë ba puɔ̈n. Nyaai bï jäl, abï mec mei mei kenë yïn, ku mei kenë ɣɛn, ke buku nɛɛt bï. Aye Bible lueel kuak kë tɔ̈u kenë yïn arin ku tɔ̈, jɔl a caath yic, Nhialic abï tɔ̈u kenë week. Cï Bishop acï looi ke ciek ku pɛɛi ku mit arëët. Funny thok la ku power thok. Thiɛɛi Nhialic bï. Yen buk bɛ̈n käke thök yiic, ke ka nɛŋ special prayer buk looi, ai lööŋ ke rou. Ke tök abuk looi manë, ku tök abuk looi le cuk wok collection looi, ku juk bɛ̈n thukul lɔ̈ŋ. Ke buk looi manë en amar wään cï Jawuliec looi. Mar wään cï Jawuliec looi, anɔŋ agenda en cɔk Bor State yic ëbën. Agenda kënë, ee wërëŋ le bï thiëëc Nhialic, bï Nhialic bï thiëëc. Ku ke wërëŋ le bï state leaders, ku jal leaders ke executive body Jawuliec, buk lɔ̈ŋ ë keek. Buk kë wään cuk lueel, buk la luɔi bei në lueel kenë, jal state kenë, në riɛl ë Nhialic. Yen wɔ nɔŋ a draft of constitution, yen cïkë bɛ̈n pass wään aköl. Yen ë cɔl draft, wok kï nɛŋ ë final printing buk jɔ looi. Anɛŋ kɔ̈k bï ke la waar thïn bï ke dhiɛɛt, ku bï ke looi, but kënë acï General Assembly cï kë wään cï bɛ bɛ̈n, acï en bɛ kɔɔr. Abï state këdɛn cï tïŋ thïn bɛ la tïŋ, ku jɛ tuɔ̈c bɛ̈nyde, bï jɔ la mat në wërëke. Ana ye kööl ye Jawuliec nɛŋ General Assembly rial, ye akun min waar kɔc yeŋ looi, ka jɔ bɛ la mɛt ku jɔ pass. Yen wërëŋ bï wɔ wärda Bishop Isaac Deu, abuk cɔɔl, ku thiëëk ku bï lɔ̈ŋ yen, ku jɔl akutnɔm de Jawuliec bänyken, Ŋɛɛr Michael Deŋ Wäl, ku jɔl a bäny ke state, ku executive body, man lui, ku jɔl a kërë kedhie, në ŋa lööŋ ku lëk, ku jɔl a luäŋ yiic, a guys, ke kɔc kedhie, ayuk nhial we bɛ̈n tueŋ, kë cï ɣɔn cuk kɔc lueel week ë thaa inauguration. Cän wërëŋ, wek aa bï la gɔl në luɔi bei. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë lɔ̈ŋ tueŋ bï bishop looi, lɔ̈ŋ de rou wa kɔc bei. Nɔn raan bei.